Puilano lamsogo tamni hinkhe norok ani video no naitongma bagwi tini swk jora puilani simi paithak jora norok naitongma bagwi ang norokno hambai ma yapharo. Tangwi hinkhe tini norok nugwi mankha na ang sabni against o twi kok sana naitong. Khoroksa takhuk ba khoroksa borok content creator bo je neta rok je tabuk condition choli tongmani rajniti o bo BJP rokno kisa, BJP ni neta peta rokno kisa misa hamya rok sajak khna, je samung khaimani chaya rokno nugwi sakhna, sama bai se bono logo logino Monu bazar o thangwi tongmani bo direct bono romwi talang thangkha. FIR khai khika logo logino police rok thana talangwi bono swngwi kha, swngwi tonokha. Belai ni uanama bisingsa Tiprasa rok je Tiprasa bai Tiprasa no aswk mohai hamya khai tonglaikha hinkhe bahai khe Tiprasa rokni bisingo hamchai manai, bahai khe Tiprasa rokni bisingo cha sawi manai, kubui kok sai tongo. Bo je Tiprasa hamkrai ni twi kok sai tongo, chaya no chaya sao, kaham no kaham sao. Bo bini tamo dos tongkha ba? He doba, nwng rajniti khai phano nwng tabuk BJP ni phano rajniti nwng neta himkha. Thik ase, kaham kok nwng khlai maya maya nwng siring khe tongdi. Nwng tangwi aro tei khoroksa no bo Tiprasa ni bagwi khorang twi sama le nwng bono chajakya wngba, bono tini case rwna nangkha ba, bono tini bahai khe FIR khaina nangkha, bahai khe buna nangkha. Bo to agi rogo onek bar bujakha, norok saimana mokol gana rogo, mokol bor rogo phatik thangmani, bokhorok phatik bujakma rok poito nukkhana. Je Tiprasa rokni bisingo je kok sanani poito rok right kwrwi kha, tini kok poito rok sai manliya. Aswk da mo hai wngkha je chini nijere nijere se o bunai bo chini borok no, bujaknai bo chini borok no, chini takhuk no. Wngwi se tini bujagwi tini bo ba case rwjagwi tini thana rogo thangwi ma tongwi kha. Belai no khairokma misingsa je Tiprasa rokni bisingo aswk da right kwrwi kha kok sanani, nijini hani bagwi kok sanani bagwi poito da yo right kwrwi kha na. Belai no uanama misingsa da omo hai khe je khorang kok sai tongmani. Tini abo ang samni bagwi kok sai tong norok sawi mankha na againstly. Khoroksa content creator kao saki kalaiya hinwi tongo do. Norok nukha na abo ani sai swkang no ang uansugo. Tangwi hinkhe bo tini Tiprasa ni bagwi tini bubagra rokno support khai kok sama se bo tini romjagwi thango hinkhe. Tai onyo content creator rok bahai khe kok saraknai. Bono je nugwi omo hai khe bo kisa Tiprasa ni bagwi, bo Tiprasa wngwi Tiprasa ni bagwi kok sama se bo romjago. Aro a case rwnai bwsa bo chini borok no. Tiprasa rokni bisingo aswk da maya doya kwrwi kha na. Je nini nijini hani bagwi kok sanani poito da phan kwrwi kha. Thik ase nwng BJP ni neta phano wngdi. Nwng khlai maya khe nwng buino ta khlai di ta, buino attack ta khai di. Nwng niji khlai maya maya nwng siring khe tong di. He doba. Hwnkhe bo tini tobo yokha, bo romjakmani bisingtwi tobo yokha, yokya hinwi maliya. Abo bo chini brother takhuk borom gwnang David Murasing, bo bono help khaikha. Abo saikheno help khaiwi bo tini swk jora kaham kwrwng khe yogwi phaikha. Belai no uanama misingsa ta, hwnkhe tei kaisa bono je rom rwnai rok ta hinwi rom rwkha, abo saikheno bo samung hamya khlaio ba manwi hamya phalo. Abo hai khe huskani rikhe bono case rwo. Belai no uanama misingsa ta. Abo bahai khe Tiprasa bai Tiprasa bahai khe abo hai khe rwlai mankha khoroksa bai khoroksa no. Tini bahai khe chikon khe bono amo hai khe khlai kha na. Je Tiprasa ni bisingo bini voter card tongna bwle, bo Tiprasa bwle, bo kok sanani bini khomota kwrwi ya, bini right kwrwi ya kok sanani, gonotantro bo. Do rajtantro sa gijas phano wngwi phano phaikha na, abo hai rok right kwrwi phano wngkha na do. Tabuk to gonotantro bwle, tabuk jotoni right tongo, khorang tisanani, nwng chaya no chwng chaya hinwi ma hwnwi bwle. Ang tini Kubui Langma TV ni je norokni takhuk Joel khanai omo hai belai no kha khamjakha, tini khoroksa takhuk bo kebo ya chini borok wngkha, chini borok wngwi se bo tini khorang tisama se, bo tini omo hai khe case rwjago hwnkhe. Tai onyo borok tong kosom tongnai je omo hai khe je nugwi tongwi maya bo hai khe khorang tisanai borok rok jodi no omo hai khe tisawi rom borok tamo wngnai. Omo hai tongmung no wngwi tongkha situation hwnkhe tamo wngnai chini borok ni bagwi. Nwng nijini hani bagwi kok sama se tini buini dophani borok romya. Nijini dophani borok se nono ulta hamya o khiklaio hwnkhe. Tai tamo hwnwi sanai. Belai no uanama misingsa ta, omo hai borokno norna nango party ni hai se. Ani kok khe. Nwng niji khlai maya, maya nwng BJP ni neta phano khlai di, CPM neta phano khlai di. Nwng Tiprasa dophani bagwi kaham samung khlai maya hwnkhe nwng siring khe tong di. Against ni nwng kok ta sa di. Nwng tei khoroksa kok khorang twi samale nwng tamni bagwi le chajakya wngkha ba? Bole nini mai khlaini mai to segwi chaya na bole. Abono belaino uanakha, omo hai khe je nugwi tongmani tabuk. Khapangni takhuk tei bukhuk song phadi hinkhe chini takhuk Kawasaki Kalaya bo tam hwnwi sakha bini khani kok, bo je manjagwi phaimani norok kisa khanai naijak di. Je bo tam hwnwi reaction rwkha je bini video o norok ang screen o ri rwano, hinkhe ani kok samani chaya tongkha nakardi, ang norokni takhuk Juel hwnwi ang norokno aswk kok aswkno sawi kok kwcharwi ang o video no bwthakjakha. Jotono no hambai. Nai tongnai Dara Bachwi bai norokno belai belai khe hambai tai Dara David Murasing no belai belai khe hambai ani bipod jora ano help khaimani bagwi. Mane o video pura naidi, naikhe saiman ang tini tamo kok sana thangwi tong bikhe de. Mane social media khaikhe khe si ani je bipod phaio, norok biswas khaikala je bipod phaio re ani, mane aswk bipod. Borok aswk phai ang saimanya. Mane oroni je elakani je borok rok tongmani, no ano wansukna, waise ses khlai rwna no bikhe de. Bwthak di, eto sohoj ano ses khaiyani bikhe de. Mane wansukha na, mane ani bike no, o ko, rom rwinai, ano kunu bejalo khiklainai, ang si dui number bebsa khaio. Toma kok sanai, ang bujiri sana o video ni bisingo, bikhe de, o video pura nai tongdi. Ang si dui number bebsa khai phu, bikhe de, tongdi. Tam kok sanai. Ang a dino sonibar thangkha do, o sonibar ya, thangnai sonibar o. Thangnai sonibar ang Mon Bazar thangmani, bikhe de. Mon Bazar o guri kha, kaisa speaker tlang thangkha, speaker thik khaini, bikhe de, kaisa dugano hapkha do. Mane hapnai ta, bike no bwthagwi nai, hobai hapnani naidrop si. O jaga se atka boronjani police, 100 meter kwchalo police. Ang le police pala rom galak hinwi tong bazaro bo police romnai ba. Ang phano ni chinta. Hinkhe dogan gana o bwthagwi nai, dogan mane hapnai. O jora no buphur jani police phai atka o. Bah, borong borong waise romwi ano si tlangwi thangkha bikhe de. Information rwi rom rw phano. Tamo jani information rwkha. Ang di ang si manwi hamya phal phu. Hinkhe manwi hamya phal wngkha hinkhe o elaka ang sana muchung ta kaisa proof phunuk dai si kaisa manwi hamya phalmani. Tini juda manwi hamya phalkha hinkhe ani ro rang available wngkha mo, ang buino bikhe sana nangya khamu, Dara David Murasing no bo ang help ma sanya khamu, bikhe de. Hinkhe ang sana muchungo den ani mobile bo ang bondok rwini bike ma twiya khamu. Bikhe de, tamo obo buini mobile si, bikhe de ani mobile bondok. Hinkhe adino je Mono Bazaro je traffic police bwsajak tin jona rok helmet kwrwi rok khe chalwi thango. Borokno twmani romya. Ano khe twmani rom. Ani khe je jaga phano ani bagwi bipod. Bikhe de, ang bo jaga tei kaisa chaya samung khainai, omo si borok rokni problem. Ang social media kaisa kok sakha hinkhe borok ano jalogwi paio, bikhe de. Jalogwi paio borok rok ano. Hinkhe bai khe ang social media khaini sadi ano. Mane kunu abo koi, 2024 ni first o ang farm khlaikha poultry ni. Aro bo lineman no lagogwi si ani oro loss, ani ses khlai rwkha bebsa banijyo. Tabuk same social media hapkha. Nwng tamoni uansuk ba aroni je neta meta rang chakrak rok, seat ni kobor, table ni kobor, nwng tamoni uansuk ba? Aro nwng nang kunu dino khoti khlai kha, nwng je khe khoti khai tong ani personal attack khai je nwng. Ari himmo tong khe phaidi bwskango, agugwi phaidi. Mane personal attack khlai phaidi ano. Sawi no khaidi, tamani hoi khaiba. Adina nukjak je borok omo information rwi si rom ri rw. Ang si manwi hamya phalwi hinwi nai. Tini jodi ang manwi hamya phalkha khe ang tini ani mobile bondo rina ang social media abo buini mobile bai khai hai si. Mane tamo jani uansuk bai khe de, bai re bai ang khe ono khoti khai khe de, abo kaisa proof phunukdi. Ang sudu social media norok bo hino, ang bo hino. Norok je hinmani talsok te kokrok, nang nungya kokrok samani, omoni bepar chang kok khorang tisa blei. Khe ang le bo jaga te aswk nokno thangwi nai aswk personal attack khlai thangwi khe ba. O kok samani personal attack wngwi thaka de. Nwng bo kok sawi personal attack khai, ang bo kok sawi no khlai le. Hingke twmani bagwi le ang dui number manwi phalo pho hai phalo pho hingke puro phunukdi. Jodi Dara David Murasing jodi kwrwi khe ang ekdom pura bike si maya khamu. Ang si dui number phalo hini si police si sai tongkha, traffic police. Hingke omo twma karbar. Oroni je local sanan muchungo den, o je chini Dara David Murasing saimano. O je local neta rok tongmani, norok kintu omo bahut hamya kam khai tongo. Norok uansuk khna, ano thana o dawi nai rang o korwi khe phikhe aro burung sake thana rogo. Ang waisa bondo bundu khlai phinai. Bikhe eto sohoj ya, social media bondo wngya si. No ano teibo joli ri khai si. Bikhe omtai khe social media khai khe masa masa, mane borok mayo. Uansuk na haino ang, are bai, bigra rokni bo mwtai tong pho, bikhe de, bigra rokni bo mwtai tongo, bikhe de. Gwnang rokni bo mwtai tongo. Mane aswk rang tongo hinwi buino ta thwngdi hai si. Neta phai abo party ni rang bai. Musuk bwchwlwi ang emon. Norok twma nukya hinwi de wansuk. Norok adino bwskango tongwi je information rwkha. Hwnkhe adino le aswk borok tin jona char jona kaui je mono bazar thanglai phailai. Hwnkhe bo aborokno twma romya ba. Target khlai si borokno romo, target khlai. Amo twma. Rom khe romdi, jotono romjai si. Ano le twma romthai ba. Ang ki twma bike chalgwi thangkha police gana twi. Bwthajak si bwlang ba. Ha? Aswk problem khai ano. Ang sana muchungo, o jaga o, je omtai khe ano je otyachar khai tongmani tabuk jora twi. Ang kintu kemoni bumung rok mention khaiya kintu ang ekdin kintu sanai kintu o elakani je norok tongmani dadagiri ano humki rwmani, domki rwmani. Kintu omoni jolimani twi silencer rawi salsa ani o bazaro ang bike chalokha. 5 minute phan chaliya kho. 2 minute si bike chalogo, 2 minute. 2 minute chalokmani bai si borok busuk bayu choromwi thangkha. Ar ani rang je thangmani thana obo traffic police thana o abo kunu ya, bikhe de. Omo bai